ase bitango byabekeretwe ense ya Kenya gotagosoria ase mupira bwengoyo ne kiombe kerigiete ndeto mupira yo gya FIFA nigo bono bya tuguteirwa ayanko bwatekana neli uko liyo yali kokorwa ase kiombe kerigia FIFA uchi ase kiombe kya FKF likoenekeria ekiombe gya FKF nga ense ya Kenya bono ne bwateri bagali kogosoria chigosori chenkoyo asensemo yosebirengo bya international nyoranga ense ya Kenya nigo yagetwe isukogosoria ase umupira bwenkoyo mega ya serikali korekana goswana na samangana yenkoyo anene maiga ya Nick Mwendwa uyolengo mu president bwekiombe kerigia FKF wakaisiko aso mwaka oetabono korengana neli uko elio lya soka litukolia lero oko anchirwa gwa Kenya koirana ase omogosori yenkoyo inse ya FIFA nigo kubwatekana no kwa motobu yago se okorokia okuyagwe serikali yenya inse yayo muwaziri bwechigosori ababu na momba yokora egikaro no president bwekiombegia FIFA ensengima omanyekanete buna Gianni Infantino koirera egosori yo koiranigwa inse ya Kenya sigo enkoyo iranire ya Kenya twanche iro tikogendera kogosoria maiga yogwa koisiko asegeka.